Raza, raza, ya vamos en chinguiza, y de, ya casi llegamos, nada más que se nos hizo tarde, pues, la neta. Lo que pasa es que nos llamaron de imprevisto, pues, nos dieron 2 horas de acá, ¿me entiendes? Entonces, lo que nos arreglaban, todo ese rollo, pues, iba a tomar tiempecito. Y pues, nada, pues, ya casi llegamos, lo bueno. Aquí en Mocatabature, viene de... La raza de YouTube, saludazos, compa Chuy, ya se la sabe. Sigan mis redes sociales aquí abajo. Nada, estaba en sabadito, gracias a Dios. Se me ha tocado una antes de la prevista. Así que siempre es suerte eso. Quiere decir que va a estar chingada la noche. Espérame, te tengo una llamada. Así que, pues nada, si le entra una llamada, pero pedo el güey. Así que nos vemos en un ratito, please, porque vamos a llegar a la carrera. Ahorita vamos a. A descargar y fierro, a armar todo el desmadre. ¿De qué mueve? ¿De UDP? Y pues sí, así que nos vemos más adelantito. El otro. Oiga, disculpe, ya estamos aquí. Venimos llegando aquí a la tocada. Aquí era un pinche racer. Un racer. ¿Y le carga? Ne. ¿Está con la tropa, eh? Ne. Ya deja esa cámara. El compa Alex. Está muy guapo. Mi vieja. ¿Qué chava no puedes, hombre? Vamos a tocar aquí un ratito. Acabo que hace frío. Con unos palitos, te regresamos. Saben que yo no me rajo. Siempre me ha gustado salir adelante. Yo no ocupo de nadie pa' montarme en el volante. Siempre he sabido atorarle, tengo gusto de los grandes. Pasando de arriba abajo, también sé cómo cuidarme. Pasar rato con los amigos, una que otra cervecita y escuchar buenos corridos. Siempre pendiente de todo, me gusta ser precavido, no me gusta ser confiado, siempre andamos bien al tiro. Misma y me tratas mal.
hecho es el himno de nosotros, ¿eh? Bueno, pues, se llama qué casualidad por ahí, compadre, ¿cómo echaba el cero, hombre, hijo? ¿De Sonora? No, no, no. Estaba todo, mi compa Alex es de Jalisquillo, con mi cuñado es de Acapulco y yo soy de Oaxaca. Somos costeños, pues mi esposa también es de Acapulco. Sí, conozco, pues. Simón, órale, qué chido. Así que estamos en confianza, pues. Llorandas asustada con la sombra de tu escogiste un mal momento. Mira que estas 40 pues se calan, ¿eh, Valeria? Pero no se te mucho. ¿No te lastimas? Te tomas gruesas, güey. No, al principio sí, pero ya ahorita se las trata su güey para la pedicura. ¿Sabes? ¿Sabes? A mí me hace caracure, güey. O sea, las cejas caracure. Pasos negros también. Chovy, ¿traes nuevo yeso? Pues no, es uno de doctor para que me lo haga el otro. Yo creo que te regañó el doctor, y seguro. Otro cabrón. Gracias por ser con su familia, por supuesto. Muchas gracias, nos vemos hasta la próxima, compadre. ¡Bravo! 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 ¿Ahora pega la segunda? ¿Por qué? ¡Bravo! ¡Vámonos! A desconectar. Pero quería ser músico el niño. Y si me eximeció de reverso, ¿sí? ¿Sí, no? Para que no quede muy lejos, ¿no? Sí. Me pagas con tú. Te agarré flojeando. Y salimos una tocada aquí. Lo bueno que ya rejuntamos de volada, pero no, hombre, gallo, no se aguanta la calor aquí, machín. No tenemos para el otro ahorita, ¿dónde es? ¿Europa? Ajá. Así que tenemos para el otro, gracias a Dios, la otra tocadita, aquí antes. Así que, poche mi dedo. Más de lejos. No, sí, mira. ¿Ve tres cambios? No. Para ponerle al... ¿Y por qué no le das allá la diferencia? Te lo doy junto, güey. Gracias. Pues súbete. ¿Cómo nos vamos a ir sin ti? Thank you.
fácil. Solo se quedaron los recuerdos, que buenos tiempos aquellos que a mí me tocó vivir. Poco a poco fui marcando el paso, yo también vengo de abajo, pero así es como subí. Tuve superiores de alto rango que tuvieron mi respaldo cuando yo los conocí. El respeto es porque lo merezco, y si es que le soy sincero es porque me tocó sufrir. Siempre fue bueno para las armas, ya fueran cortas o largas, era lo mismo para el civil. Su palabra fue muy respetada, clave 12 se escuchaba en los radios por ahí. Nunca agachaba la mirada, no se asustaba de nada, pues así fue su perfil. Viví la vida como yo la quise, la ley de hierro me tocó vivir. Y así morimos aquí en Sinaloa, y que suene la tambora, ya me voy a despedir. Quise darte todo, todo de mi vida. Saqué de mí adentro lo que en mí crecía. Una obsesión inmensa por hacerte mía. Una voz en mi pecho que no me mentía. Pero las cosas buenas siempre tanto, puede más de luchar en contra de tu encanto. Yo me arriesgué contigo hasta la última gota de llanto que hoy refleja mi triste derrota. Y ahora te vas, sabiendo
a pagar. Porque voy a llorar cuando te alejes y digas que ya no regresarás. Es cierto que me duele que me dejes, pero como otras veces ya se me pasará. Porque voy a llorar por tu abandono, si ni parientes somos, lo mismo a mí me da. Las horas pasan volando y yo aquí sigo pisteando. Con un pase de lavada se pone al tiro mi plebada. Que toque música en vivo con mi carnal el vino, que siempre me anda cuidando, me sigue por donde yo ando. Y no soy el muchacho alegre, me viene guando ese plebe. Soy cortito en la ensenada, saludos pa' mi plebada. Ahorita no tengo sueño y ya va llegando el tren. Por dinero no paramos, seguiremos enfiestados. Y ya conocí la pobreza, de eso a mí no me avergüenza. Un aplauso para el compa David, que se sienta por el viejo que está cumpliendo 29 años. Porque no todos los días se cumple el 29, compadre. Vamos a dar inicio a un buen, se llama Neto Roca, por ahí de los corredores que traemos en el repertorio para esta noche. Fueron momentos de terror, mi cuerpo de plomo se llenó. Pánico en esa mala acción, atacante yo no sé quién nos mandó. Pero el Neto Roca sé que se salvó. No sé si no le tocaba, fuera porque se arrastraba. Y ya no más recuerdos quedan aquel día. Seis cicatrices pensé no la libraría. Me la paso en culichi todo el día y disfruto lo que gano día a día. Hace tiempo que pasó el atentado, la escuadra siempre va a ganar, la que me va a hacer el paro. No soy hace tiempo que no está con nosotros, se le extraña y hablo de Manuel. Por lo ya no soy la idama, cuando todos comenzaban, venían como 30 camionetas formando las caravanas. Y chales con toritos y las cortas para trozar de volada. No siempre fue malo, un hombre de campo, así era él. Le mataron su retoño y se le metió un demonio. Y ese día de la muerte del cuatro marcó al viejo y cambió todo. Y por donde a dos subimos contrario le pusieron ese apodo. Qué bonito le adoraron. Ahí está bien, ahí está, ya regresó. Lo que pasa es que hay mucha corriente, pero se bota la cajita esa que traemos ahí con nosotros. ¡Vámonos! Recuerdo una vez, cuando allá en el rancho con Marino se trenzó también. ¡Qué bonito le adoraba! Mejor yo les cuento pa' que me conozcan. Y aquí les tengo mi historia. Empecé muy antes de que me agarraran. Yo viví muchas hazañas, estuve al 100 con todo el cartel. Disculpen si no me creen, yo sé que bastantes están con la duda y yo se las quitaré. Bendito el trabajo, nunca le hice el feo y me metí hasta la cocina. Ok, estamos de regreso por allá. A ver si ya no se votan así. Chavo Félix. Ok, le vamos a meter Chavo Félix por ahí. Soy un buen chavo, feliz de la vida. Ayudo a mi gente, no conozco envidias. Cuando me enfiesto, de veras me enfiesto. Cuando trabajo, yo nunca me rajo. Soy el chavo feliz, sin tanto relajo. Tengo dos amigos, son de mi confianza. Uno es Pancho Arce y otro
teatro chino Andrés, cuento con su mano y cuentan con mi mano. Lo mismo le digo del güero, mi hermano, admiro y respeto a mi padre adorado. ¿Qué, echarle, viejo? Vámonos. ¿Quiere que le dé o le dé usted? Ok. Fondo, fondo, padre, mañana es domingo, no se trabaja, no, no hay pedo. Todo el lunes, estamos en cuarentena, compadre, a huevo. Muchas felicidades, hijo. ¿Sí? Ya está, sábado y domingo descansa y toda la semana también, a huevo. Ahí está, ¿quiere compadre? No, pasa el viejo, dice, ahí está, compadre. No, gracias a usted, viejo. Ok, le vamos a aventar zapateados y después dice 18 libras por ahí. Vámonos pues, vamos a dar inicio por ahí su compa, los chavalones. Presente esta bonita noche, celebrando el cumpleaños del compa César. Me dicen enamorado, pero de eso nada tengo. Unos me dicen el feo, pero con suerte. Porque si me suelto un gallo, no me le rajo a la muerte. Ay, ay, ay. Cristales en mi troca, bien polarizado, por ahí los correos solicitados, compadre, se lo vamos a mandar por ahí, compadre, échame el re viejo, vámonos por ahí. Cristales en mi troca, bien polarizado, pa' que no vean por dentro el negocio que cargo. Arriba de mi troca,
humilde, pues como le has hecho. Hay que tener buena cabeza para poder dirigir empresa. Hay que tener lo necesario para todo tener controlado. Yo soy el chono de 50, a mí me llaman por rato. Mi pistola me defiende, con la música me entretengo. Y para pasar un buen rato, mañana nos vemos en mi rancho. Tengo amigos que me respaldan, como el chino y sus muchachos. Tengo compadres que me estiman y yo por ellos doy la vida. 100% mental boliche y el gordo de Jesús María. Ya son varias las borracheras y lo que siguen todavía. Si me tenían a la orden, ¿para qué tanta salida? Ahora estoy en Sinaloa y los jefes ya me estiman por problemas de negocio. Abandono a la familia. Se llama la guerrilla del Teo de los corridores, compadre. Suena y dice, suéltamelo, viejo. Traigo la muerte atrincada, mi vida prende de un hilo. Serán mis actividades relacionadas con vicio. Sí, señor, soy traficante, pero soy muy productivo. Mi rostro mal encachado y mi falla de maleante, mi presencia le incomoda cuando llego a los lugares, pues me acento sinaloense. O serán mis ademanes. Vestido de militar y al baño de mucha gente, nací en Chaco Guzmán, por la sierra sinaloense. No lo han podido agarrar, le teme más que a la muerte, no más que oírlo vendar. Con él son civiles y soldados, traen armas de alto poder, que muy pocos han usado. Al caer en aquel retén, los agentes preguntaron, ¿a qué se dedica, compa? Trabajamos de empresarios. Tiene pinta de mañoso, bájate para revisarlo. Les hallaron un papel y una morfita manchada. Le preguntaron qué es esto, contestaron de volada. Con eso ya descubrieron que la troca iba cargada. Ya no soy el ayudante, hoy soy quien pide las plazas. Y ya no son vacas de kilo, las convertí en toneladas. Un tiempo fui campesino, ahora soy el botas blancas. Ese rancho de La Palma, si vieras cómo te extraño. Y de la prisión de Durango se les fumó el licenciado. Ahora le llaman el tío, jefe de jefes mentado. La escuela de la mafia, con principios y palabras, convertía los portaba. Y no voy a hablar de más, porque no hay necesidad, el hijo de Baltasar, el que tenemos a pelar, no más pa' que vean la talla. Y en la Coriba la historia comenzaba. Voy a cantar un corrido, me deben de dispensar, sentir lo que pasó.
camino, mucho tu mantecado y él siempre se había salido.